Já, velkomin í Rauðan raunveruleika. Í kvöld ætlum við að fjalla svolítið ofbeldi, einelti og skólaumhverfið og við hefum fengið til okkar engan Sindra Viborg sem félagi minn, en hann hefur líka mikla þekkingu á þessu og mjög áhugaverðar hugmyndir þetta allt saman og merkilegt nokk kennaranemi og sérhæfið sig eineltis og ofbeldis umhverfi inn í skólakerfinu. Og fólk að tala núna þessa dagana að ofbeldi séu að aukast, þannig að við ætlum að þess að fjalla með þessi mál og sjá hvað að gerast. Blessaði Sindri, takk kærlega fyrir að koma. Takk fyrir. Ef við byrja bara að spyrja sá sem ekki veit, er einelti og ofbeldi að aukast? Það er ógæslega erfitt að svara því. Við getum sagt já í formi þess að við erum að heyra miklu meira af því. Við getum sagt nei vegna þess í áratugaraðir. Flokkaðist einelti bara undir stríðinni og þess háttar og við vorum ekkert endilega að nefna það sérstaklega. Það er líklegast meira internetið sem er að hleypa upplýsingum til okkar ofbeldi og ofbeldismenningu heldur kannski endilega að fólk sé að verða árásargjarnara. En það er erfitt að slá þessu alveg 100% á föstu eins og svo margt annað sem tengist samfélaginu. Það er erfitt stundum að gera sér grein fyrir hvað er að gerast. Það erum kannski bara verða meðvitaðir hluti sem að voru í lagi áður en okkur langar svolítið að taka á núna. Það finnst ekki í lagi, en það er kannski málið. Það er náttúrulega líka, ja, aftur eins og ég segi, við erum farin að nota orðið einelti og við erum búin að gera það núna meir og minna síðan Salamanca yfirlýsingin kom 97-98. Salamanca yfirlýsingin er það Það er, yfirlýsing var á milli vestrarna, já, langflestra þjóða, aðalega vestrarna en langflestra þjóða þess efnis að öll börn eiga rétt aðgengi að menntun, það má ekki gera greinamun á milli einstaklinga. Þessi fræga enska setning Leave No Child Behind kemur frá Salamanca yfirlýsingunni og hefur svo sem verið gagnrýnt mikið en þar líka var brýnt sérstaklega á að börn eigi að hafa aðgengi að ofbeldislausu umhverfi til að sækja sína menntun og sitt umhverfi og þar kemur í rauninu upp þessi eineltis pæling Íslendinga eða hvernig við rökræðum og tölum og nálgumst eineltismenningu og ofbeldismenningu og sú ofbeldismenningu hefur breyst yfir þessi ár síðan Salamanca yfirlýsingin kom. Við erum búin að færa okkur mikið til úr líkamlega ofbeldinu og meira yfir í rafrænt, stafrænt ofbeldi. Þess vegna líklega eða mögulega getur við sagt það að þegar líkamlegt ofbeldi á sér stað að þá er það stuðandi alveg sérstaklega. Talum ekki það ef að morð eigi sér stað út frá því eða þess og þar. Einmitt. Já. Og í uppeldisfræðanum og í háskólanum núna hjá ykkur og þú ert að sér sviðið sem er að skoða þetta svona einelti og ofbeldi inn í skólakerfinu. Hvað er svona hver er helstu verkefnin þarna og hvað er þið helst að skoða og hvernig á maður að taka á þessu? Sko, byrjum á fyrsta. Ég er kennaranemi og er að skrifa lokaritgerð þessa stundina. Ég er fyrstur sem að sérhæfi mig í þessu. Aftur á móti það er til tals að skoða það meira hvort að það sé ekki fótur fyrir því að gera það sem ég er að læra mig í að einhverju meiru innan háskólans, en það er snemmt og vega komið. Ég aftur á móti hef tekið alla eineltisforvarnar áfanga og áfanga sem tengjast þessu í uppeldisfræðinni og hef blandað því ofan í námið mitt í þokkabót. Þannig að við erum að skoða þar, skoðum við alla tegunda ofbeldi og líkt og ég segi að rannsóknur og greining sem að sér skólapúlsin þarna biannually, þetta annað hvert ár gefið út gögn svona stöðuna já, skólamála og vellíðan og öll þau málefni hafa sýnt fram á stöðugan vöxt ofbeldis upplifunar innan skólans, en það er ekki skilgreint hvers toga það er í þeim gögnum, allavega ekki það sem er gert opinbert. En internetið hefur að samaskapi fæst í stöðugum vexti og yngri börn hafa aðgengi að internetinu í tilgangi sem þessum, hvort sem það er meðvitað eða ekki, og þetta er partur af stóra hausverknum. Ég held fyrirlestri í skólum þetta til bæði kennara og nemenda og eitt af því sem ég hef rekið með á í þessu öllu saman er upp á skort á betri orðum. Ég tala veruleika hinna fullorðnu og veruleika barnsins og hvernig gjáin þar á milli hefur aukist til muna
og ég er mikið að pæli í mínum ritgerðum og verkefnum hvernig þetta var til og hvað við getum til að brúa þetta bil. Vegna þess að fyrir mér liggur munurinn á því hvað var og hvað var boðlegt áður fyrr og hvað er boðlegt í dag þarna. Það er þarna sem að mér finnst vera rótin á hausverknum sem við höfum varðandi framkomu og ástand æskunar okkar. Og þú meinar það munurinn á því hvernig að fullotnir og hvernig börn líta á ofbeldi eða hvernig þið sjá það? Sko, þetta er í rauninni efnislega að sko, þetta er löngræða. Ég ætla að fá að setja smá fyrirvara. Ég er að ræða málefni þar sem ég er að bera saman fortíð og nútíð. Og við erum bæði með kosti og galla í fortíðinni og nútíðinni, þannig að við höfum í rauninni fjögur element, en ég ætla bara að ræða tvö. Ég ætla bara að tala kosti liðins tíma og ég ætla að tala galla núverandi tíma. Þannig að umræðan mín verður ósangjörn ef að maður hefur það ekki svona bak við eyrað að ég er vísvitandi að sleppa göllum liðins tíma og kostum núverandi tíma. Já, þú tekur ekki allt inn í þetta. Ég tek ekki allt inn í þetta. Okay. Ég ætla að byrja á því að tala kostin sem fylgdi fortíðinni. Í gamla daga þá vorum við mikið til með húsmæðurnar heima. Mamman var heima. Mamman sá það að öll börn komust á fætur á réttum tíma. Mamman tryggði það að hlutir voru í lagi áður en farið var í skólan. Mamma tryggði það. Það var allt ok. Barni labbar í skólan og mætir inn í skólastofu kennarans. Hvort tveggja fyrir sig er heimur hinna fullorðnu. Móðurinn sýnir hyggindin, móðurinn sýnir ástin á alúðuna, hún hlúir að barninu. Barni labbar inn í skólastofu kennarans, þar sem reyndar, kennarinn er einvaldur, en það er hans ábyrgð að fræða barnið. Það er hans ábyrgð að bókstælega þylja upp hluti eins og voru. Börnin hafa þá skyldu, bæði frá beini móður og skólans, að hér skal hlýða og virða kennaran. Og svo farið í frímínútur. Þar fyrst fær barnið í rauninni innkomun í heim barnsins. Þar það að leika sem er vinur sínum í 20 mínútur kortir, hálftíma fyrir eftir frímínútur. Ég finn að segja mikið fyrir verkum og svona þau fá svolítið að vera það sem þau eru. Þau sjálf. Og þau eru í rauninni gestkomandi í sínum eigin heimi þarna. Svo koma þau aftur inn í skólastofu kennarans og svona gengur dagurinn. Þegar skólinn er búinn, þá fær barnið heim og þar bíður mamma. Þannig að heimur hinna fullorðnu býður eftir þeim heima fyrir. Barnið getur ekki gert það sem því dettur í hug, það þarf að klára að læra heima og mamma passar að það sé gert. Það er ekki fyrir barnið búið að læra heima og heimalærdómurinn mun þingri þá heldur en í dag að barnið fari að fara út að leika sér. En það skal sko sannlega læra á klukku vegna þess að kvöldmatur upp klukkan 6:30 og þú vilt ekki vera of seinn vegna þess að þá fer pappi út að leita þér. Og það er eitthvað sem við viljum ekki. Þegar við erum komin heim eftir þetta sem er vissulega tími bassins og heimur veruleiki bassins að þá er kvöldstund við kvöldverðaborðið. Það er rætt hvernig dagurinn fór, það er rætt það sem við heyrum í fréttunum, það er verið að ræða allt saman og þetta er barnið að taka virkan þátt í. Eftir kvöldmat þá er kvöldstund með fjölskyldunni. Það eru kvöldfréttirnar, það eru spil, það er af og amma er að koma í heimsókn. Þetta er fullorðið umhverfi. Og svona endur tekur vikan sig þann til á föstudag, nema þá kemur laugardagur sunnudagur sem er lengri tími í veruleika barnsins. Þarna fær barnið í rauninni að vera í sínum heimi. Og svo kemur mánudagur og þetta endur tekur sig allan á sér hring. Í dag þá eru báðir foreldrar yfirleitt útivinnandi. Þeir eru bæði að koma sér af stað ásamt í að reyna að tryggja að börnin séu tilbúin fyrir skólan og ofta tíðum þurfa börnin að koma sér eiginlega bara sjálf í skólan. Í skólastöðu lappinn í nemendamiðað kennslu umhverfi, leiðsagnamiðað, þar sem að þetta er skólastofa nemandans en ekki kennarans. Börnin fá að velja á hvað formatið þau vilja skila verkefnunum sínum og við erum með hæfnismiðað nám, þar sem að aliður upp á styrklikum barnsins en ekki endilega kröfum kennarans. Barni fer svo í frímínútur, það er ennþá í heimi barnsins. Það klárar daginn, það fer heim til sín, foreldrar eru báðir útivinnandi, þannig að barni er ennþá í heimi barnsins þegar það kemur heim. Þegar foreldrar koma heim eftir
báðir eftir að hafa klárað fullan vinnudag, þá yfirleitt vilja þeir fá smá pásu áður en þeir þurfa að elda kvöldmat, sem oft á tíðum mun minni fyrirhöfn heldur nú var í gamla daga og meira segir borðað fyrir framan sjónvarp oft á tíðum. Mm-hmm. Þannig að við erum ennþá í afþreyingunni, við erum ennþá í heimi barnsins, barnið að leika sér allan tíman og oft á tíðum ekki einu sinni heimalærdómur. Eftir kvöldmat þá barnið komið á internetið, það komið í kringum aðra vini sína, það verið að nota Discord eða aðra hluti, það verið að leika sér í tölvuleikjum þá til að fyrir að sofa og svona endurtökum við leikinn. Þetta líka svona helgar. Þannig að innkoma barnsins inn í heim hinna fullorðnu þegar afi og amma kom í heimsókn eða þegar við erum að fara til einhverjar frænku okkar og mamma búin að passa það að ég hægi mér almennilega út af því að við erum að fara í kringum fólk sem við hittum ekki dagstaglega. Það eru einu skiptin sem börnin koma nálægt heimi hinna fullorðnu og þar af leiðandi eru þau þar gestkomandi. Það sem svo merkilegt við þetta finnst mér það að börn eru ekki heimsk, börn eru óreind. Þau eru eins og tómur harðudiskur. Þau geta ennþá downloada fullt þann inn. Og við í heimi fullorna, við lifum inn í samfélagi þar sem við erum með aðgang að mörg hundruða ára uppsafnaðir í reynslu af því hvað virkar og virkar ekki. Við erum með okkar þrískiptingu valds og við erum með fólk sem fengið inn í það með sína hæfni og sína hluti. Í veruleika barnsins, börnin búa sér til sína þrískiptingu valds. Ef að þau hafa ekkert til þess að taka mið af að þá búa þau sér til sitt eigið fyrir sig og þarna í rauninni stendur hnífurinn í kunni hvað mig varðar ef að ég sem tuttinn á skólalóðinni hreindi þér vegna sem ég vil ekki hafa þig nálægt mér og engin í umhverfinu segir að ég megi þetta ekki eða stoppar mig af að þá var ég ekki að vera vondur þá var ég að gera það sem má Alveg eins og það að í gamla daga þá voru þeir sem áttu þræla voru ekki vondir menn, þetta voru góðir einstaklingar sem voru bara mikilsmettir inn í samfélaginu. Það er ekki fyrir en seinna meira að við förum að horfa á já en býtu mannréttindi, að já, að við erum búin að átta okkur á því að þræla haldir með engum móti í lagi. Og börnin fara ekkert í gegnum þetta ferli, þau taka bara upp sitt eigi kerfi. Og þess vegna virkar svo illa þegar við fullorðnir komum svo allt í inn að einhverju mengi þar sem börn eru komum með ansi mengað umhverfi eða súran jarðveg og óæskilega hegðun að við komum sem einhverju gestir inn í þeirra veruleika og görgum hvernig reglurnar eru hjá okkur, ekki hjá þeim. Þannig að þau í þessari frásöð þá ertu að benda það að áður fyrir voru börn kannski meira að fá að læra hvernig það er að vera fullorðin, þau voru meira að koma inn í þroskaðar í ramman, getum við sagt að félagslegum samskiptum þar sem að þeim er svolítið svona, þeim er sýnt hvernig er gott að haga sér og hvernig ætti að haga sér en þegar að börnin eru bara ein mikið til að þá kannski koma ákveðnar náttúrulegar tilhneigingar eins og svona rekjusvína eða smá ofbeldi sko, sem er ekkit endilega rótað í ykkur mikill í ílsku, heldur bara svona farðu frá mér skilur, en það er engin annan til þess að segja svona, nei, við skulum nú gera þetta á betri hátt Hárétt, og það er að nefna miklu fleiri hluti heldur bara til dæmis þrælahald konur mátti ekki kjósa fyrir rétt rúmri öld síðan, það voru aðrir menn og konur að reyna að berja þá hreyfingu niður upphaflega við erum með baráttu samkynhneigðra og einstaklinga með aðrar kynhneigðir sú barátta bókstaflega ennþá í gangi við erum með fullt af málum þar sem að áður fyrr það þurfti fólk að flýja land á Íslandi það fólk ennþá lífi bara út af því að það elskaði einstaklingar sama kyni við sem mannfólk við sem fullotnir einstaklingar við erum ennþá að læra inn á svona hluti ef barn fær enga leiðsögn í þessum mistökum okkar vegna þess að við erum með að endalaust bara í þeirra eigin heimi þá ekki nema eðlilegt að þeim finnst eðlilegt að taka upp ofbeldi, að taka upp á snjallsímana sína, setja inn á internetið það ofbeldi sem það þau eru að framkoma, vegna sem þau eru bókstala alinn í þeirra veruleika að þetta er ekki endilega vont, þetta er bara einungis að sína hverju sterkastur. Já, einmitt. Á hvern darvinismi það er í gangi. Já, já. Það er svolítið áhuga tengt þessu að sumir kannski svona lítið að þetta frekar romantíkt tíst að við bara látum börnin leiða sér sjálf og fara áfram og sækja á sinn áhuga alltaf og að það muni sko leiða til þess besta sko
og svo eru aðrir sem segja, nei, þetta eru hryllileg villi dýr og það verður að halda þeim í skefjum og það verður að róta upp það góða og íta niður hinu slæma ertu með pælingar varandi þetta. Já, þar kemur andhverfan. Í gamla daga fengu börnin ekki að vera börn. Í gamla daga voru börn send í vinnu á meðan þau fengu bara engan veginn að vera úti að leika sér. Aftur á móti erum við núna komið með svo mikinn stall að barn sem 17 ára eru óábyrgt barn í heimi og veruleika barnsins og svo skyndilega þegar það verður 18 ára þá er það orðin virkur fullorðin samfélagsþegn og að hafa allt saman á hreinu. Þetta er mjög hár stallur til að komast upp á. Það væri hægt að gera þetta í aðeins betri kurvu. Við gætum verið að horfa aðeins betur til hvernig hlutir voru í gamla daga og nota þá að í aðeins meira mæli í dag. En það er eins og við höfum ákveðið, nei, þetta er ofbeldi gagnvart börnum, þetta gengur ekki upp, við ætlum að kasta þess út í hafsauga og andhverfan var sett í gang án nokkurar pælingar um hvað var í alvörunni gott í gamla daga. Já, já. Og eina sem ég er að reyna að benda á þarna er að við getum tekið upp nýtt kerfi án þess að henda öllu af því sem var. Það var eitthvað við kerfið sem að var að það er eitthvað þar sem við ættum að nýta betur, læra meira sjá af hverju það virkaði. Er þetta orðið svolítið þannig í dag að það er mun minni strúktúr? Ég þekki þetta ekki einmitt hvernig grunnskóla kerfið er og svona er mun minni strúktúr? Eru foreldrar að hafa mun minni tíma til þess að sinna börnunum sínum eða vera með þeim og kenna þeim eða hvernig lýsir þetta sér? Já, vegna þess að og hér aftur kemur vísan í gamla daga. Í gamla daga voru tvö störf sem þurfti að sinna. Það var fyrirvinnan og það var heimilið. Í dag ertu með fyrirvinnur og svo heimilið. Þannig að nú erum við með þrjú hlutverk, þriðja vaktin, þarf að eiga sér stað. Og þetta álag ofan á foreldra gerir það verkum að við förum að missa bolta. Meira sem ég gerir það. Þó ég viti af þessu og er að melda mig í þessu. Það breytir ekki þeirri staðreynd að þegar þú ert bæði að þurfa að sinna 8 klukkutíma vinnudegi 5 daga vikunar og jafnvel meira og sinna heimilinu og uppölun á börnum að einhvers staðar eru hlutir ekki eins vel gerðir og þau voru. Og þetta er væntanlega ekki bara uppeldisfræðin eða menntakerfið sem er að þróast, heldur er þetta líka stærri þættir, hagfræðilegir og menningalegir þættir, þar sem að núna eru báðir foreldrar oftast að vinna fulla vinnu. Já, og gott betur en það. Og þannig er í rauninni akkilesar hæll Íslendinga hvað þetta varðar, að við erum svottan harðgerð þjóð, að það er ennþá í þjóðarstoltun okkar að ef að það sýrtir í álinn, að þá bara vinnu meira. Já. Og þetta vinnu alka viðmót Íslendinga er búið að leifa okkur að gera dásanlega hluti og það hefur kostað okkur rosalega mikið af félagslífi, hvort sem það er heimilistengt eða bara okkar persónulega. Og þegar þessi gjá eykst alltaf meir og meir, að þá endanum er ekki nóg margir klukkutímar í sólarhringnum til að sinna vinnualkanum, svefni og fjölskyldu. Já, og svo kannski menningin líka, sko, að bæði kannski svona fyrir 10 árum síðan að þá var bæði verið að hvetja konur til þess að vera meira í, og áfram meira hefur það verið gert að hvetja konur til þess að vinna og vera eins og kallinn var, sko, og við getum öll verið svona fagmenn og sinnum okkar hlutverki og annað en svo líka svona kannski litið niður á kallmenn sem að ætluðu sér að verða heimavinnandi húsfeður, sko, og þetta hlutverk er kannski bara svona liggur bara án halds og það er svona falla á milli bara hinna hlutverkana sem við erum að spila. Já, þarna aftur líka kemur inn þessi ábending eða þetta mál það að við virðumst alltaf að reyna að leysa vandamálin vandamálið einu frá rótinni og það ætti að vera mannréttindi að mál okkar og að helsta baráttumál að við fáum að sinna við eigum sómasamlega laun og geta okkar til að vera með börnunum okkar. Þetta 8-8-8 dæmi, 8 klukkutíma vinna, 8 klukkutímar frjálstími, 8 klukkutíma hvíld, átti við með eina fyrirvinnu, ekki að báðar væru fastar í þessu. Við samþykktum út af þessari breytingu þegar við gerðum þetta svokallega stokksplitt á vinnu að við einhvern veginn samþykktum það að raun gildi og vægi vinnunar helmingaðist út af því að við tvöföldum störfin. Við gáfum tvöföldun af tíma í vinnuna og við sveltum þar að leiðandi heimilið og það samfélag sem því nemur. Og svo hefur þetta bara vaxið ásmegin þessi gjá. Við erum að reyna að leysa þessi félagslegu vandamál með því að benda á ytri aðstæður.
alveg eins og inn í ofbeldismenningunni. Það bregst ekki þegar upp kemur ofbeldismál að við tölum já þetta hlýtur að vera tölvuleikirnir eða rapptónlistin eða þungarokkið eða hipparnir eða hvað það við erum aldrei að skoða já en hvernig erum við að ala okkar eigin börn upp hvernig er okkar kerfi að sinna þessu mm-hmm. skólin er flokkaður sem annar uppalandi Amen. Bókstaflega þannig að við erum með skólaskyldu börn verða að vera þar við erum með foreldrana sem fyrstu uppalandi og þau eru í vinnu hvenar ætlum við fullorðna fólkið að horfast í augu við þetta mm-hmm. hvenar ætlum við að reyna að laga þetta Ég skjóta kannski aðeins inn í að þetta varandi að þegar konunar koma öðna í auknum mælu út á atvinnumarkaðinn sko að þá náttúrulega tvöfaldast því á öðna vinnuaflið en við sjáum samt á síðustu 30 árum, 40 árum að framleiðni samfélagana að aukast alveg mikið sko og það mikill hagvöxtur en öðna verðmætin eru ekki að fara eins mikið til milli og lást þetta eins og þau gerði áður þegar framleiðnin jókst þannig að kannski er þetta eitthvað sem þarf að líka sko að erum við bara að fá ólítið fyrir vinnun okkar gætu við, já, pottið getu við fengið meira fyrir það sem við erum að gera og þá kannski gætu fleiri fóreldrar hugsa sér að eitt fóreldrin yrði meira heima til að sinna börnunum Við erum komið með meiri eignaskiptingu auðs í dag heldur en var við byrjun frönsku byltingarinnar sem alveg ógvænleg starrind, finnst mér Mjög, það rosalegt Hefur þetta eitthvað verið skoða hvernig svona af því að við sjáum allan í félagsvísindunum að ójöfnur eða lifður ójöfnur ítir undir ofbeldi og svona togstreitu innan samfélaga heldur að þetta komi eitthvað inn í skólakerfið og hjá börnunum? Sko, nú erum við kannski að fara pínlítið út fyrir mitt sérsvið en við erum ennþá innan minns áhugasviðs okay. Ég er rosalega hrifin á borgaralaunum vegna þess að allar rannsóknir og allar þær tilraunir sem hafa gerðar af slíku hafa sýnt fram á það að samfélags betrum bætingin sem fylgir því valdefli það mengi sem að fekk borgaralaunin á meðan þeim tilraunum stóð hvort sem það var bandaríkjamegin í eins miklu kapitalísku umhverfi og hægt var eða inn í það var finnsk tilraun sem var eitthvað tíman gerð og svo önnur innan Evrópubandalagsins alltaf sýnir það sama minnstur það ekst atvinnuleysi til að byrja með en svo koma sprotafyrirtæki, nýjar pælingar og samfélagsþjónustan jókst vegna þess að fólk gat eitt meiri tíma með eldri borgurunum, með börnunum og öðru Sjálfsbrotið svolítið að fólk fór bara að sinna þessum hlutverkum sem að þarf að sinna Já, sama hvoru megin við Atlantshafið til rauninar voru gerðar skipti ekki máli Þessar náttúrulegu tilhneigingar kannski koma við viljum sjá gamla fólki, við viljum sjá börnin okkar, við viljum gera hitt á þetta Við erum hjarðdýr mm-hmm. Við lifum í borgum, við búum til sterk fjölskyldutengsl, við búum til rosalega öflug mengi og við erum alltaf að draga okkur inn í eitthvað konar mengi til þess að eiga eitthvað staðar samastað mm-hmm. og á meðan það raunin í okkar eðli að þá þurfum við að nálgast okkar samfélag sem slíkt Við verðum að hugsa hvernig börn eru alin upp. Við verðum að pæla í því hvernig við komum fram við eldri borgara. Mm-hmm. Við verðum að pæla í því hvernig við komum fram við vinnumarkaðin okkar. Bara vinnandi fólk. Akkurat. Til þess að fara svolítið aftur inn á þitt sérsvið að við erum að tala eineldismenningu. Hvað er það? Hvernig nær eineldismenninga grassera og hvernig á að taka á því? Ég tala oft hlut ég með kenningu sem ég kalla færiband hnignunar. Og þetta vítahringur þannig að því afsakið ég verði eitthvað stær að stíga inn í hann en hann lúpa þannig að hann endur tekur sér bara alltaf meir og meir og meir að til að koma með skýrt dæmi við gætum skoðað barn í sjöunda bekk sem á miðstigi, efsta ári miðstigi það augljóslega forvitið hvernig efsta stígar og þegar nær dregur skóla slitum þá fer barn að fikra sig yfir í úlingadeildina bara til að sjá hvernig þetta forvitni leiðir það áfram í gamla daga var þeim börnum hrint í burtu líkamlegt ofbeldi var sýnt í dag það ekki gert vegna þess að börn komast ekki upp með líkamlegt ofbeldið við eiginlega náðum næstu því að uppræta líkamlegt ofbeldi í skólum það allan búið að dala svo mikið að það stórfrétt þegar slíkt gerist aftur á móti það sem gerist í staðin það að barn í tíunda bekk sem með mun meiri andlegan þroska heldur barn í sjöunda bekk það hefur samræður opna fyrir dialóg við barni í sjöunda bekk og þar snýst leikurinn það að ginna sjöunda bekkingi inn í samræður þar sem að tíundu bekkingurinn í raunin að beita andlegt ofbeldi í garð sjöunda bekkarins og leifir umhverfinu að hlæja að þessu sjöundu bekkingurinn ef hann
heppin eða snjall, þá uppgötvar hann að það ekki verið að hlæja með honum, heldur það verið að hlæja að honum og hann kemur sér út úr þessu. Augljóslega ég hér að tala eitraða menningu, ég ekki að tala holt samfélag sem ekki gerir þetta. Dæmi hvernig þetta getur svona grasserað. Já, hvernig þetta byrjar og grasserast. Og það sem barn gerir að það tekur þessa nýju vitnesku, þannig aftur komin harðidiskurinn, að það komið nýtt download inn í batteríið, barnið ekkert endilega búið að meta er þetta gott eða slæmt. Það eina sem það veit það að börnin sem eru mér eldri og tíundabekkingur eru fullorðin í augum bassi sjöundabekk, það mun nota það sem það skildi úr þeim samskiptum og fyllin í eyðurnar og þar byrjar hnignunin. Og barnið mun gera þessar tilraunir á jafnöldrum og einstaklingum sem eru yngri þannig að það mun nota þetta á sjöttu bekkinga sem munu svo gera nákvæmlega sama við fimmtu bekkinga og svo framvegis og svo framvegis og svo framvegis þannig að börn sem koma úr leikskóla ganga inn í skólakerfi þar sem þetta færiband alltaf að óta neðar og neðar óraunhæfari og óraunhæfari samskiptamenningu og börnin pikka þetta upp að sjálfsögðu eru kennarar alltaf að reyna að hífa upp samskiptamenninguna og þess að það eru kerfi reynir það en kennarina er ekki að sporna gegn samfélagi barna það bara, þetta er of mikið það þarf samfélag foreldra og annara uppalenda, þjálfara í íþróttum afi og amma og svo framvegis til þess að hífa upp hollu menninguna og það hefst einungis ef barnið er í heimi hinna fullorðnu það gerist ekki heim barnsins Og af hverju er það, af hverju gerist það ekki inn í heim barnsins? Vegna þess að heimur barnsins nýr. Já. Það ekki skrifaða reglur. Við erum ekki með söguna, mannkynsögu barna, það sem við lærðum, já, einelti vont vegna þess að það Jói og Palli í sjöndabekk 1968 sýndu fram á það að það gekk ekki upp. En við aftur á móti getum bent á í heimi fullorna þrælahaldsmálið, kvenréttindabaráttuna rasismin sögu þrælahalds yfir allan heimin seinni heimstyrjöldin átróningur á trúabröðum eins og gýðinga eða baráttan varðandi Abrahams trúabröðin Íslam eins og búið að vera núna síðastlega áratugi og svo framvegis við höfum aðganga þessu við höfum skilning á þessu það er bara í heimi hinna fullornu Þannig að þessi svona vítarhingur sem á sér stað þetta eru svona hegðunarmynstur sem að kannski eldri krakkanir beita ákveðna af andlegu ofbeldi er að gera grína einhverjum yngri og sá sem yngri upplifu það áttu að sá því kannski hvað er að gerast og fer og gerir það við öfna, yngri krakkana frá honum síða. Já, það sem hann skilur og út af því að eldri krakkanir gera þetta, þá hlýtur það að vera í lagi að gera þetta. Þetta hlýtur að vera það er allra að þessu. Af hverju ekki ég? Og við bara til þess að sína fram á það hversu rót gróið þetta er í okkur að við notum þetta sem fullorðið fólk við erum bara orðin fáaðri í aðgerðafræðinni aðferðafræðinni í þessu spurningin já hvar áttu heima og það allt innu já ég á heima í fellunum já ok, já við sem vorum að kaupa við hjónin hérna á Arnarnesinu alveg ofsalega næs, maðurinn minni forstjóri hérna þessu fyrirtæki hvað séru, hvað er menntunin þín já ok, já og í hvað skóla háskóla Íslands, já ok, ég skil já nefn við fórum í Berkeley í Bandaríkjunum útskriðumst þar þetta er ekkert annað en andlegt ofbeldi í formi þess að ég sé að segja þér ég flottari, ég betri ég æðislegri en þú börn hafa ekki þetta þau hafa bara sig og þar það yfirleitt styrkurinn might makes right eins og menn líkamlegt segja bara, já, það er eina sem það hafa aftur á móti út af aftur Salamanca yfirlýsingunni þá breyttist þessi ofbeldismenning hún fór úr því að vera og nú má taka þetta með vari vinsanlegast ekki verða brjáluð heiðarlegu ofbeldi þar sem ég kem fyrir framan þig og lem þig í andlitið yfir í óheiðarlegt ofbeldi þar sem að þú farð að heyra af því að það eru orðrómur það hvað þú ert með langt nef og þú veist ekki hver kom með það það er verið að veita staðir á einhverjum gerfi prófílum á netinu og þú hefur ekki hugmynd hver það það eru ljósmyndir af þér úr búningsklefanum í gangi meðal einstaklinga á internetinu og þú getur ekki stoppa það og ég veit ekki hvort ég sé sáttur með þessa þróun persónulega væri ég meira á því að ég myndi miklu frekar vilja hafa ofbeldið upp á yfirborðinu þar sem að í rauninni væri hægt að eiga samræðurnar við einstaklingana strax þetta dulda ofbeldi fari grasserast svo lengi að það orðið svo alvarlegt tjón loksins þegar við förum í þá vinnu að reyna átt okkur á því hvar upphafið á þessu að það ógjörningur
að laga manneskinu sem verður fyrir þessu. Manneskjan mun alltaf bera það tjón þar sem eftir ævinnar. Já, með mína sálfræði þekkingu, ég með gráðið sálfræði þá ímyndaði mér að það sé erfiðar að svona greiða úr því, sko, það auðvitað held ég að ef einhver bara lemja þig og hann líkar ekki við þig og finnst þú hitt og þetta, sko, þá allan það bara mjög skýrt, en þegar þetta svona óskýrt og þá fer maður kannski á maður að hættu á því að fara að hugsa alls konar óraunverulega hluti af hverju þetta er að gerast og af hverju þetta er svona og annað. Já, ég sem sé er lagður í einelti þegar ég er barn, bæði líkamlegt og andlegt. Mm-hmm. Ég er með 25 beinbrot og hnífstungu eftir mitt ofbeldi. Það eru líkamlegu partirnir og allir segja úff. Þetta er það sem ég nefni fyrst vegna þess að fólk getur mælt þetta. 25 beinbrot, það er meira en 2, það er minna en 30. Þetta er mælanlegt. Hið ómælanlega er andlega ofbeldið. Ég til dæmis... hélt ekki upp á afmæli mitt í fleiri áratugi, einfaldlega bara vegna þess að fólk mætti ekki, fólk kom ekki ég faldi og fel afmælisdaginn minn á Facebook og á öðrum samfélagsmiðlum á vefsvæðum þar sem ég beðið afmælisdag þegar maður skráði sig, þá kem ég með eitthvað bulldag þannig að allt í henni í janúar fæ ég til hamingju með afmælisindri ég á ekki afmæli í janúar og það er ekki fyrir en fólk fyrir að benda mér á það að ég sé að vera fertur, sem var fyrir tveimur árum síðan, að Ég fer allt í að pæla, herðu, ég ekkert að fara að komast upp með það að verða fertugur og ekki halda upp á afmæli mitt. Þannig að ég þurft að leggja þá erfiðu ferð að halda upp á 39 ára afmæli mitt með öllum þeim kvíða. Ég meina, ég held fyrirlestra og ræður það ofbeldi sem ég fór í gegnum og ofbeldis menningu og ég get talað þann átroning sem ég varð fyrir og það er ekkert mál. En í hvert sem ég fer að tala rauninar sem ég fór í gegnum til þessar, og þann tilfinningalega rússíbana að halda upp á afmælið mitt með vinum mínum ég er bókstala æland eins og múki inn á baði nokkru mínútu fyrir afmælið mitt eitthvað tráma þar sem það situr svona alveg fast já. Og jafnvel þó ég sé búin að vinna mikið í mínu tráma og þeirri reynsli sem ég hef nægilega mikið þess að ég geti aðstoðað aðra og haldið, eins og ég segi, ræður þetta og allt saman, þá var raun aðgerðin að halda upp afmæli mitt það mikið að fullorðin ég er bara ælandin inn á baði út að kvíða. Þetta er andlega tjónið sem er svo erfitt að laga þannig að við getum rétt ímynda okkur ef það búið að færast algjörlega úr líkamlega ofbeldi og yfir í bara andlegt ofbeldi og ég fór í gegnum mitt andlega ofbeldi áður en interneti var aðgengilegt börnum ég vil ekki fá að vita hvernig það er að verða bara í gæsalöppum fyrir andlega ofbeldi í dag ég ekki viss það að ég væri hér meðal ykkar ef að ég hefði þurft að fara í gegnum það líka Já, mitt maður getur rétt ímyndað sér að það er eitt að vera annarkvort lamin eða svona útskúfaður á skólalóðinu og í skólaumhverfinu en hvað með börnin núna er mitt sem fara inn á Facebookið og inn á samfélagsmiðluna og þar heldur það áfram. Já. Þú sett heima átt að vera á öryggusvæði en það heldur áfram og er alltaf svona Og interneti sefur ekki. Nei, mitt. Og þú veist ekki endilega hverjir eru að þessu. Þið grunar það, en þú veist það ekki. Það er engin heiðarlega fyrir framaði að kýla því andlitið. Það er eitthvað dulin á netinu að framkoma þetta. Mm-hmm. Og þarna líka kemur inn eins og þetta að fólk talar gjarnan það, það skilur ekki okkur úlingar eru að taka upp ofbeldisverk. Hann er ástæðan. Þeir eru með það aðgengilegt og ef að þau eru alin upp alla tíð að might makes right, að styrkur veiti þið réttin, að þá er myndbandsuttakan ekkert annað en staðfesting á því, hey, ég er með styrkin, alveg eins og ég er með staðfestinguna, ég á einbýlishúsið á Arnarnesinu en ekki þú, ég er æðri en þú. Mm-hmm. Og þetta er ekkert endilega, ég ætla að vera svo vondur, ég ætla að vera nýðast á honum áfram með því að dreifa þessu í mynd, Nei. Þetta er ekki hugsunarhátturinn, þetta er bara, þessi nálgun er af allt öðrum toga, hún er bara af staðfestingunni, ég er hér í þessari gókunaröð. Mm-hmm. Og við upprætum þessa goggunaröð ekki í gegnum veruleika bassins við upprætum hana í gegnum veruleika hins fullona þar sem við erum með meiri þekkingu og reynslu og teljum okkur geta beitt því allan til þess að ná einhverjum ákveðnum árangri já og sínum börnunum hverir framkoman af því við sjáum til dæmis eins og bara þetta hérna samtal ef að ég fer og nýðist á þér núna þá getur þú bara slökkt á þessu og ég er opinberlega smánaður í rauninni fyrir bara óæskilega framkomu og ég er ekki líklegur til að fá að koma inn á eitthvað annan stað til að flytja mína ræðu starfsferill minn er í mólum það sama gerist í öllum öðrum starfsgreinum og vinnum sem við höfum á landinu ef að ég sem yfirmaður
inn á einhverri skrifstofu er að nýðast á undirmönnum mínum að þá þarf að vera með ansi gall súra menningu þar inni til þess að ég komist upp með það til lengdar. Einmitt. Þetta er veruleikin í heimi hinna fullorðnu. Í veruleika bassins þá er engir fullorðni sem hafa einhverja yfir ábyrð. Það eru gestkomandi einstaklingar sem nöldra en svo tekur veruleiki bassins við. Mm-hmm. Þannig að barni þarf að skilja það að veruleiki hinna fullorðnu er framtíðar veruleikin sem barnið býr í eða mun búa í og við þurfum að undirbúa það fyrir það. Mm-hmm. Ég með tvær spurningar samvóðar að virðist alltaf snúast þetta einelti ofbeldi, virðist alltaf einhvern veginn snúast stöðu og goggunaröðuna einmitt. Já. Annarkvort er þú óöruggur með þína stöðu og þarft einhvern veginn að ná henni fram með því að smána aðra. Já. Eða ert að reyna einmitt að upphefja sjálfan. Þannig að bæði sko hvernig tökum á þessu ef þetta er ákveðin rót af þessu, allan að partur á rótinni af ofbeldi að það er þessi svona óöruggi með stöðuna þína í goggunaröðunni. Bæði það svona persónulega nálgunin á því hvernig bætu við þessa meðutund hjá krökkunum sjálfum hvernig líka tökum við á því félagslega inn í skólakjörunni, hvernig kemur heimur fullorðna inn hjá kennurum, þjálfurum og sálfræðingum og þar fram í til götunum Byrjum á þessu ef að ég væri með gott svar við þessu þá væri ég orðin ansi ríkur maður og heimsfrægur ég get aftur á móti rætt nokkra mismunandi þætti sem við getum hort á Ég held henni að blá hafir alveg góð svör hérna sko. þú sér kannski ekki með lausnina þetta með góða punta það fyrsta er það að við verðum að horfa á goggunaröð sem ofbeldismenning það má ekki segja nei þetta er bara holt ég veit ekki goggunaröð sem er holt ég á ennþá eftir að eiga samræður við einstakling sem getur gefið mér dæmi holla goggunaröð bara byrjum á því þannig að leið og við segjum að goggunaröðin sé bara partur af börnum að móta sig í samfélaginu þá erum við að segja ofbeldismenningir í lagi þannig að það fyrsta sem við þurfum að gera við þurfum að hafna goggunaröð alveg eins og bara sem dæmi þú ert núna þáttastjórnandinn hér og ég gestkomandi við getum í óheilbrigðum kringumstæðum haft þig hér spókandi þig breiðan og segja það ég sem ræð hér og þú sýnir það að þú ræður algjörlega við mér sem gest komandi einstaklingi en þá erum við ekki líklega til þess að eiga góð að það séu góð samskipti þátturinn gæti farið mjög illa ef að við gerum slíkt í staðinn þá tölum við saman á jafningagrundvelli þú spyr mig spurninga ég svar eftir bestu getu og við ígrundum og köstum boltanum fram og tilbaka þetta er flatt Þetta er jafn strúktúr. Mér kannski hlutverk frekar en einhver svona valda. Já, ég þjálfa í íþróttir. Ég hef alltaf haft það að leiðaljósi og aðrir samþjálfarar mínir í sömu íþrótt höfum það að leiðaljósi að þegar við erum að kenna hana að allir eru í sama mengi. Ef að upp kemur einhver árekstur á milli nemenda yfirleitt, hann og yfirleitt raunin sem er eðlilegt, við erum í mannlegu samfélagi og misskilningur og annað á sér stað. Fólk eiga misgóða daga og svo framvegis. Að þá eitt af því fyrsta sem við gerum það að við þjálfararnir biðjast afsökunar. Við klúðruðum okkar hlutverki að tryggja allir væru hamingjusamir. Ef að það einhvers konar refsing í gangi, sem nú mjög sjaldan, en stundum þarf að taka auka aga skref, og þá þurfa þjálfararnir að gera það fyrst, vegna þess að við klúðruðum líka. Þannig að ábyrð. Ábyrðin er á okkur og við ætlum að axla hana. Við sýnum hana bara strax. Sem gerir það verkum að það upplifa allir, það er enginn sem er stikk frí, það er enginn sem kemst upp með að gera eitthvað. Óæskilegt. Það eru allir dregnir til ábyrðar, alltaf. Meira segja sá sem að útluta refsingunni, þjálfarinn, hann þarf að framkvæma hana líka. Það er enginn laus við þetta. Og við þurfum að koma þessum hugsunarhætti inn í okkar samfélag, finnst mér Já, við sjáum að þetta er kannski ekki mikið hjá ráða fólki okkar og svona ábyrðatilfinninga að taka ábyrð á einn gjörðum og þar fram til göttum Nei, og við sjáum það bara eins og í umræðinu varðandi núna bara strax morðið við fjarðarkaup sem að var núna bara um daginn að við erum strax farin að reyna að komast að því að ábyrðar lykillinn að lausninni eru hérna félagsmiðstöðnar Það er ekki skólakerfið uppölunin foreldrar eða ábyrðar einstaklingar og ofurlegaðar einstaklingum heldur það eru félagsmiðstöðna sem eru björkvætturinn við erum komin einum frá rótin af vandanum og við erum ekki þar að leiðandi að axla ábyrð
þar sem þarf að axla ábyrgð. Við erum ekki að byggja upp partinn sem þarf að laga. Við erum alltaf að reyna að plástra, þú veist, einni götu neðar. Það skilar engu. Þetta er eiginlega ekkert annað bara svona vindbelgur, finnst mér. Já, kjarnin væri meira að fara og skoða þetta svona heilstift, eða hvað, skólakerfið uppeldið á börnunum og svona. Já, já, en til þess þarf meira heldur bara til dæmis skólakerfið. Við foreldrar verðum bara að segja, hörðu, já, við verðum að gera betur. Ráðamenn þurfa að horfa á, hörðu, við erum að láta fólk vinna á mikið, það getur ekki sint uppeldi barnana. Mm-hmm. Við erum ekki með samfélag nema að séu ný börn inn í samfélagið. Það þýðir það að við erum með foreldra. Með öðrum orðum börn og foreldrar er bara það fyrsta sem við þurfum að tryggja að hafi allt sem þeir þurfa. Við erum ekki að því í dag. Mm-hmm. Og við það erum við búin einhvern veginn að ná að dömpa ábyrðin í skólakerfið. Núna þurfa kennararnir að standa sig betur. Nú ætlum ég ekki neita því. Kennarar þurfa að mennta sig betur í eineltisforvörnum og annað. Nýjustu rannsóknir sína að 48% kennara misgreina hvor er gerandi og hvor er þolandi í eineltismálum. Vá, wow, það er skuggalegar tölur. Það er svo að kasta pening bara. Já, já, bara flippa coin. Það er ekkert flóknar en það. Og þetta eru ítarlegar rannsóknir sem að hafa sýnt fram á það að þetta er bara gegnum gangandi. Með menntun kennara í eineltisforvörnum lækka ég þessi tala alveg svakalega. Þannig að við hiklust getum lagað hlutin í skólakerfinu. Það var fyrst núna í ár sem að kennara nemar í Kennaraháskóla Íslands fengu aðganga eineltisforvörnar áfanga í sínu 5 ára námi. Vá. Wow. Já, maður að halda að það hefur verið komið fyrir en þetta er bara nýjungar inn í kerfinu. Áfangunir eru það ekki. Nei. Áfangunir eru búin að vera þarna lengi en þeir bara standa ekki kennurinn til bóða eða stóðu þeim ekki til bóða. Mm. Þeir gera það núna en fram að þessu þá stóðu þeim það ekki til bóða sem þýði það að bókstaflega allir kennara sem við höfum inn í skólakerfum landsins eru ómentaðir í úrvinnslu eineltismála. Mm-hmm. Það er ekki nema eðlilegt að eineltismenni grassirist í skólum. Einmitt. Þú ert að benda á að það ábyrgðin liggur á mörgum stöðum. Mjög víða. Og rótin er náttúrulega allir bakkinn, væntanlega, uppeldið heima og uppeldið í skólanum og svona, en að partur af svona góðri menningu sem gæti tekið á þessu, væri menning þar sem að fleiri taka ábyrgð á sínum eigin þætti í þessari þróun. Já, og við horfumst í augu við það, við getum ekki yfirfært ábyrgðin yfir á næstu götu, eða þannig, þú veist, ég sem foreldri get ekki yfirfært ábyrgðin yfir á skólan, skólin getur ekki yfirfært þetta yfir á félagsmiðstöðarnar get ekki yfirfært þetta yfir á tölvuleikina, tölvuleikja framleiðendur get ekki yfirfært þetta yfir á rapptónlist og svo framvegis. Hver einasti aðili inn í þessu ferli ætti svolítið í góðri menningu að hugsa sinn þátt í þessu, taka ábyrgð á honum. Og vinna saman í það að vera samstiga í þeirri uppbyggingu á okkar komandi kynslóð, svo okkar, svo sómi sé af. Mm-hmm. Og það er heldur stærsta verkefni okkar núna. Og áður en við ljúkum að förum svolítið í þessa svona jákvæða menningu og hvernig við getum stuðlað að henni. Það eru núna væntanlega svona samhæfð verkefni hjá öllna skólayfirvöldum að taka á einelti og stuðla að slíkri jákvæðri þróun. Hvernig lýsir hún sér og hvað mætti kannski betur fara að þínu mati? Og nú vill ég bara fá þína persónulega skoðun sem er náttúrulega komin út frá sérþekkingu. Mentamálaráðuneytið ber... Nei, ég ætla að byrja annars þar. Mm-hmm. Ísland til að byrja með hefur mjög flotta löggjöf fyrir eineltis mál og forvarnir. Alveg ofsalega flotta löggjöf og hún er samtvinnuð við rosalega marga hluti. Ég var búin að nefna Salamanka yfirlýsinguna, við erum líka með alþjóðlega barnasáttmálan, mannréttindasáttmálan, við erum með skólalög, við erum með réttindi fatlara vegna þess að fatlaðir eru í miklum áhættuhópi á því að vera undir í goggunaröðinni. Og þetta allt saman, við erum með eineltisforvarnar áætlanir og svo framvegis. Þessi löggjöf er rosalega flott og ábyrðin á bakvið þessa löggjöf virðist varandi skólana sérstaklega og nú er þar mitt aðalsérsvið að hún er bundið við menntamálaráðuneytið. Þar sem að ríkið er ekki lengur með ábyrð grunnskólana á sínum herðum heldur það var yfirfært yfir til sveitafélagana að þá yfirfærði menntamálaráðuneytið líka svolítið ábyrðina á eineltisforvörnum yfir á skólana og það gerði það verkum að þetta sveitafélag er með þessa eineltisforvörnaráætlun en þetta sveitafélag er með þessa eineltisforvörnaráætlun. Svo er enn annað sveitafélag með eitthvað heimatilbúið og svo er hipsum haps hversu vel það tekst til að framkvæma þinn í hverju sveitafélagi fyrir sig
engin er með efnislegt eftirlit á þessu öllu saman og sveitafélögin yfirferðu svo áframhaldandi ábyrði yfir á skólastjórnir og skólastjórnirnar gerðu það svo þannig að þær varu með eineltis forvarnar teimi inn í hverjum skóla fyrir sig. Þetta er orðið svo löng keðja og hala af yfirfærslu ábyrðar að það er alltaf hægt að spyrja hver er með ábyrðina? Hver tekur ákvörðunina? Hver stígur inn í? Hvenær er það gert? Og eitt af fyrsta sem við mættum gera þarna er bara hreint út sagt að segja bara nei, hér er bara slegið á þessa keðju, það er bara eitt hlekkur, það er hér. Menntamálaráðuneytið er bara, miður við núverandi kerfi, myndi ég segja að vera besti staðurinn. Sem væri yfir þessu svona samhæfa prógrami og þessari áallin sem er verið að innlega á Já, öllum stíðum. Já, og við náum eitthvað skona samhæfingar prógrami sem gerir það verkum að öll íþróttafélög á landinu þurfa að fylgja þessu sama prógrami sem allir skólar á landinu þurfa að fylgja, sem allar félagsmiðstöðar á landinu þurfa að fylgja, sem að allir foreldrar, öll foreldrafélög skóla eru búin að fá fræðslu og allir eru samstiga í því að tryggja að þegar óæskileg hegðun á sér stað að þá skiptir engu máli hvert barnið fer, það eru allir jafn upplýstir og allir taka eins á málunum. Ísland er nægilega lítið til þess að þetta er mjög raunhæfur kostur. Ef að við getum gert það í Reykjavík, þá getum við gert það á restinni af landinu. En til þess að það sé gert, þá þarf stjórnsýslan að axla ábyrgð á því að koma þess í gang. Einmitt, vera með þetta samhæða verkefni. En líka kannski einmitt mikið að tryggja innkoma allra aðila að frístundaheimilin fái að vera með input, að koma inn með sína hlið og foreldra líka, en samt svona einmitt, já, við erum að fylgja þessum áætlunum og þessari aðferðafræði út af þessu og þessu og þessu. Já, og þetta er allt þá í rauninni rökstuttir ytrýnt hvað orð sem þú vilt nota að við getum öll tekið þann konsensus að við erum samhljóða í því að já, þetta er það skynsamasta sem við höfum þessa stundina, fylgjum þessu. Ef eitthvað betra kemur, þá fylgjum við því. En það að íþróttafélag sé með eineltis forvarnar áætlun A, skólinni með B, sveitafélagið með C, foreldrarnir eru algjörlega ómeðvitaðir með allt saman, hvað þá börnin, við erum komin á þann stað núna aftur í rannsóknum og greininga meir en tveir þriðju barna skólana viti ekki einu sinni af því að skólinn er með eineltisforvarnaráætlun miðað við nýjustu rannsóknir. Næ, þetta er bara eiginlega í ákveðnum ólestri bara þessi mál. Það er engin eftirfylgni, það er engin ábyrgð, ekki þannig, ekki eitthvað sem við getum virkilega verið stolt af. Vissulega eru einhverjir angar og einhverjir staðir sem gera þetta afspyrnu vel, en við erum að tala samfélagið í heildsinni og við erum ekki meira en 370.000, við erum ekki það mörg, þannig að það er miklu það er miklu algengara að það séu 300-400 nemendaskóli sem er að taka þetta vel, það eru 300-400 börn af fleiri 20.000 barna. Meira þess að held ég yfir 100.000 börn á skólakerfinu í dag, þannig að vel gert í 400 börnum hjá 400 börnum og 99.600 börn hipsum haps yfir í lélegt. Já, það þarf aðeins að skoða þetta. Kannski tengt þessu, svona sem eru partur að þessu líkla, af ykkur svona stóru samhæðu verkefni sem að næði að gera þetta. Það myndi ekki skipta máli og mér finnst það mjög spennandi tilhugsun hvernig að væri sko ef að öll börn og þetta er aukast núna, hefðu aðgengi að sálfræðingum og geðlæknum og það væri betur svona hugað að geðheilbrigðismálunum alla leiðina í gegnum skólakerfið, að færri væru að falla á milli, þú veist, sem fá ekki þá þjónustu sem þið þurfa, því að við vitum að fyrirbyggjandi þjónusta í geðheilbrigðismálum er bara gríðarlega mikilvæg og lang sko sparsumust og virka bara best og hjálpa fólki að líða vel, þannig að myndi þetta kannski sko ótengt því að við værum með svona samhæft verkefni að bara ef við værum með mun betri geðheilbrigðisþjónustu vafða inn í skólakerfið að þá er þetta betra. Óumdeilanlega, þú sér það bara þarna aftur erum við með nýjan hausverk, veruleiki pólitíkarinnar er einungis 4 ár aftur á móti veruleiki samfélagsins er óskilgreindur tími sem þýðir það að þó að það sé samfélaginu tökum aftur bara mitt sérsvið eineltismál, að ef að við myndum ná að fækka einstaklingum sem verða varanlega undir í samfélaginu, annarkort út af því að þeir tóku sér degi líf eða þeir urðu bara bókstælega skemmdir eftir eineltið, sem er skuggaleg tala, það eru draugarnir í samfélaginu okkar, akkurat. Þeir sem eru þar undir, að ef að þeir hefðu átt ánægilega æsku, að þeir tækju virkan þátt í samfélaginu sem skattgreiðandi þegnar inn í samfélagi,
að versus svo í rauninni þjóðartjónið sem verður af óhæfum einstaklingum, annarkvort út af því að þeir ná ekki neinni vinnu og eru á bótakerfinu eða þeir leiðast út í óæskilega varanlega hegðun og eru baggi á hérna, fangelsiskerfinu og tjónvaldandi á öðru fólki og eða verslunum. Mm-hmm. Að ef að við náum að minka þetta, segjum 20%, hvað þetta mikill sparnaður fyrir þjóðabúið í óskilgreinda tímanum? Versus hvað kostar að koma því í gang í pólitíska veruleikanum sem eru 4 ár? Og þarna í rauninni stendur svolítið hnífurinn í kunni hvað þetta varðar. Ég held að óumdeilanlega allir eru að sammála því. Betra geðheilbrigði, betri þjónusta fyrir þá sem verða undir og stuðningur fyrir þá sem eiga einhverjar hömlur, eiga á brattana sækja, annarkvort sökum andlegrar eða líkanlegrar fötlunar. Það bætir okkar samfélag. En það kostar pening núna sem gerir það verkum að stjórnmálin eru löt við að eyða pening í það núna. Vegna þess að þið þurfa að sanna það að þið sé að standa sig núna, ekki eftir 20 ár. Og þar er hausverkurinn. Og þarna aftur kemur inn á okkur fullorðnu, í heimi hinna fullorðnu, að krefjast þess að þessi hugsun sé í gangi. Mm-hmm. Ekki að láta komast upp með það að við horfum bara til 4 ára. Einmitt. Og ekki það að eitt stjórnmálaflokkur býður okkur þessar lausnir og byrjar að innlega að það er í 4 ára en svo komið næsti stjórnmálaflokkur með aðrar áherslur í málinu og maður vonar að samtök eins og geða hjálp og fleiri góð samtök geti pressað á stjórnmöld að byrja og þau eru byrjuð í svona Bergið vinnu Bergið Headspace, við erum með Sjónarhól, við erum með Öryrkjabandalag Íslands, við erum með það er alveg fullt af batteríum þar sem eru og eru búin að vera að herja á stjórnvöld í marga áratugi til þess að laga þessi réttindi en þyngdin sem fylgir þessum 4 ára veruleika hefur meinað okkur að geta tekið eitthvað skref framar og það þarf þjóðarmeðvitund að breytast Þú þurfum að verða öll sammála einhvern veginn mynda samstiga í þessu Já, og krefjast þess saman, og krefjast þess að þetta er gert og gert skynsanlega og til lengri tíma ekki bara eitthvað svona snögga plostra heldur viljum við vinna virkilega í þessu stólnar og skreytar skraut fjaðrir í hatt fyrir þetta tímabil það einhvern veginn virkar ekki það var ekki að líðast lengur við viljum bæta þetta virkilega og það er þar sem í rauninni varanleg laust samfélagslega séð á sér stað þegar við erum komin með samhæðastefnu og erum svona með aðferðfræði og hugmyndafræði í kringum þetta og erum öll þáttakendur í þessu og menninginni þannig að við tökum okkar ábyrgðarhlut í okkar hlutverki inn í allir þessari keðju sem að kemur að uppbeldi barna. Hárrétt. Sindri Víborg, takk kærlega fyrir að koma. Takk fyrir mig. Við fáum þig örugglega aftur. Vonandi. Og góði gestir og áhorfendur, takk fyrir samfylgdina. Berjum saman að því að stuðla betri menningu í þessum málum. Þetta tengist náttúrulega bara öllum pakkanum, ekki bara einelti heldur, bara framkomu og uppvexti og þroska og við höfum þetta í okkur og vitum hvað við þurfum að gera mörg og bara höldum áfram að gera það. Takk, verið bless.